Aduh, enak mah gue jadi orang kaya ini ya. Punya duit banyak, beli rumah dulu, baru gua kawin dah tuh. Iya gak? Anjrit, gua udah punya bini mah enak banget begini juga. Ya kalau dulu gua tidur, buset sama laler ijo, itu si Angsip tuh. Ya, dia kemari lagi. Pahit, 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 pahit. Ngapain sini bocah bikin apak aja? Lagi ngapain tuh, Tak? Bengong bae sendirian. Ya nggak tahu gua aja lo. Lu lagi doain gua, Tak, biar punya bini dua. Eh, najis, sembarangan banget gua doain lo. Lu punya bini satu aja belum. Lagi mau didoain punya bini dua. Lah, lu kok ngatain gua? Ih, siapa yang ngatain lu? Lah itu lu tadi, emang gua sampah. Ya, emang begitu. Lu sampah. Lu sampah emang ah. Udah, gua puyeng ngomong sama lu. Gak nyambung. Yang puyeng kan pala lu, bukan pala gua. Masih untung lu punya pala. Coba kalau lu nggak punya pala. Lah, itu mah bukannya puyeng, Tak. Serem gak punya pala mah. Lu kemari, bawa rokok kagak, kopi kagak, ngeselin doang lu. Lah ini kopi, botak. Eh buset ya, kopi gua dipinum. Orang mau kemari bawa rokok kayak selop dua selop mah. Lu mah bukannya minta, Paul ngerampok. Lah emangnya? Eh buset, kopi gua dibawa eh. Sini lu. Cie. Akur nih sama abang nih. Ini yang satu pergi, yang ini datang lagi nih. Udah akur banget bang, udah cocok banget ente. Cocok dari mananya? Bocah begitu dicocok-cocokin sama gua. Sama-sama ganteng ya kan? Yeay, gile kali. Tapi aneh mau nanya sama ente bang, serius nih. Lu mau nanya apaan lagi sama Serius gua? nih, serius kali ini serius. Ya udah. Kalau misalkan nih, tiba-tiba nih kakek ente nih ngasih surat wasiat ya kan? Ah lu mah ngaco kali. Kok kakek gua mah kan udah kagak ada. Ya, sorry. Orang tua kali kan. Kadang cukup masih surat wasiat ke ente gimana tuh bang? Ya suratnya surat apaan dulu ini? Suratnya isinya gini bang. Bang Andik, ternyata di kampung ini Bang Andik punya abang kandung. Lu bisa tahu dari mana itu? Iya kan kita nggak tahu, kita berbicara. Misalnya nih ada surat wasiat, tulisannya begitu bang, gimana bang? Ya gimana ya? Gue juga masih Dan bingung ini. ternyata bang kandungnya itu si Buluk. Buset deh, lu yang bener. Misalnya, ini kan nanya semisalnya Ya, gimana? gua kagak mau kalau dia mah. Ngimpi apaan gua punya saudara kayak begitu? Ya nggak mau gimana? Kan tuh surat wasiat dari Ya. kakek ente tuh. Ente kan tahu sendiri itu bocah kayak gimana. Ya jauh sama gua mah, lu gila kali ya. Iya, cuman kan surat wasiat itu kan tertulis misalnya nih. Ya lu lihat be nih muka gue nih. Iya sih, lu samain sama kelihatan, dia. cuman kan nggak semisalnya kejadian nih nyata nih, tes datang surat wasiat tulisannya begitu nih bang Andik, ternyata di kampung ini ada yang disembunyiin, masih ada yang disembunyiin nih dari kakek sejak Andik masih kecil. Ternyata tulisannya isinya gini bang, Andik punya abang kandung di kampung Pondok Manggis, namanya adalah Arya atau Buluk. Ya gimana? Kagak Gimana tuh? mungkin itu mah. Kalau misalnya terjadi nih. Kagak. Gua agak ngerti dah kalau urusan begitu mah. Udah terima aja sih, cocok kan kayak tadi Iya. ngobrol. Iya. Gila kali gua sama dia. Ya kan semisalnya. Kayaknya lu dah ini mah. Ah, aneh sih nggak mungkin. Ya nggak ada yang nggak mungkin. Iya sih, cuman keritingnya sih keriting dia. Rambut boleh sama bang, cuman gitu dah. Iya kalau kulit mah kan bisa beda. Gimana ya? Au ya. Kok jadi aneh sih? Ya. Siapa sih? Ah, ini bocah. Ini ada titipan surat. Surat apaan? Tahu nih gua tadi ketemu orang. Saudara gua. Orang tahu dah, temu di jalan dia nitip Mamang gua. surat. Kalau lu ngasih ke lu. Mamang gua. Orang tahu, tahu Nenek siapa? gua. Orang tahu. Dikit lagi, dikit lagi. 2 juta. Iya, itu. Lah itu dah pokoknya tadi gua ketemu di jalan, dan gua mau beli rokok. Rokoknya ora ada. Makanya lu ada rokok nggak? Iya, ngasih ginian dong minta rokok. Iya, lu kasih jalan itu yang kuning. Tadi yang kuning apa itu yang kuning? Rokoknya sih ora. Ada korek nih. Iya. Eh, bakar sono, bakar sampah sono, bakar sampah. Ya udah. Ayo, sini doang. Iya dah, ya. Ya, Bang ya, balik ya. Ya, Doang Assalamualaikum. dong rokok. Salam. Surat apa aja? Tahu. Malam-malam begini, ada yang surat. Lu baca aja. Dibalik itu PA. Ini. Nah, Teruntuk cucuku yang kesekian 100.000, ada berita penting yang belum Ijal ketahuin. Selama ini yang masih kakek sembunyiin sejak Ijal kecil. Sebenarnya orang bernama Arya Buluk di kampung Pondok Manggis itu adalah abang kandung Ijal. Apaan itu isinya? Kok jadi bengong? Kualat gue nih. Kualat warisan. Kualat kayaknya. Kualat sama siapa lu? Ini. Iya, itu apaan isinya? Iya, tertekan. Shit deh. Bagi-bagilah. Bagi-bagi. Ya biasa kok kakek mah ada itunya, Jal. Dengerin. Ya udah gue dengerin dah. Lu ngomong. Sebenarnya orang bernama Arya Buluk. Hah? Jangan-jangan adik gua. Si Buluk. Hah? Abang kandung Ijal. Tuh kan gua bilang apa? Keritingnya sama sama lo. Iya enggak? Tuh. Ya Allah, Bang, masa? Ya udah akuin, yang penting mah keritingnya sama. Terus kalau lu mau dia putih mah ya lu rendem bae, ntar kita rendem bareng-bareng. Agak nggak terima apa-apaan. Nggak mungkin nih surat, nggak mungkin. Ya udah karena mau begini beda. Kalau emang lu nggak terima nih, besok kita ke rumah Ki apa tuh? Ada tuh di sono no. Emang gua agak tahu namanya. Pokoknya Ki, Ki gitu. Buat bakar surat. Katanya lu mau nyari tahu itu bener apa kagaknya. Boleh. Apaan gini nih? Ya udah ntar, ya udah lu mah tenang bae dah, ntar kita ke rumah si Ki. Ki apa kek? Ki kunyuk kek apa kek lah. Bayar nggak? 2.000. Jadi, kita gua tambahin gope 2,5 jadi ya. Terima nggak dia? Terima, dia mah sebatang juga. 2.000. Iya jadi. 2.000. Iya ja. Ini kita kesini ntar ya? Iya itu bener. Bohongin, ya kita tipu. Terus gimana nih? Hitam. Kosong. Ya Allah. Keriting. Abang Buluk. Abang Buluk. Ya. Lu punya bini barangan banget, punya bini satu. Cut. Action. Nggak punya pala serem dong. Kalau gitu, kata gitu. Udah dah, gua gersep ngobrol sama lo, gua pindah. Ya, kopi gua dibawa. Setan. Iya, lupa ya. Kesana gimana? Sono. Sono bener. Rolling. Itu belum sih? Udah. Nggak jelas banget. Krik balik. Kagak usah pakai rolling, lu kan udah kayak gitu doang. Iya, gitu. Nggak, maksudnya.